Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Johnny at Tagalaunyon. Sakbay nga ibasa mi dagiti kablaaw, kidawan mi manan kada kayo gagayem, suportaran nyo ti Ferds Caballero Facebook page. I-follow kan i-share yo, tapno kanayon kayo nga updated kadagiti baro nga uploads tayo. Kastamutan nga ipalagip mi manan nga agmay may salaeng ti Ferds Caballero YouTube channel apakang nga ganyo iti drama adagiti tugot iti dana ti biag. Awanan ti sabali a YouTube channel tayo kakabsat. Kat nga daman dagiti sabali nga agre-re-upload iti drama tayo, bogus dagita gagayam. Arig na ataktakawon dati nagrigatan tayo, apanang tadbiag kadagiti padas a nagtaod matlaeng kada kayo. Liklikan nyo ang suportaran dagiti kakasta akita ti tattao gagayam. Makablaawan ti kanaway Nuol family kan kakabsat ko ije Rojas Isabela from Ronnie Kanaway. Shout out kada Mama Alma, Papa Abeng Sagon, iti Barwan, Agno, Pangasinan. Kastamot ti Bueno, Nerona family, Tilitak Buboy, Agno, Pangasinan, from Aji Lloyd Sagon. Happy birthday, Aida Garcia. Shout out kada Carolina Villanueva Manangan, Susan Ronquillo, kan Dayan K. Rolyoda. Reynaldo Jose, kan advance happy birthday kan ni sister ko Veron Dulay from Josephine Jose.
Bumatay family ti Alicia Isabella from Princess Bumatay Briones ti Singapore. Happy birthday Rowena Dagdag Kasaklang ti San Fernando City, La Union from Nida Nieveras. Tolosa family ti Mansante Magsingal, Ilocos Sur. Saad Tabilosa family ti Rojas Isabella from Lin, Tolosa. Nicolas family ti Liwan Norte Enrile Cagayan from Mailen, Chico. Mrs. ko ani Gladys Ramos ti Dubai, Stephen ken Estipon ti Dalompinas Oeste, San Fernando City, La Union. Jorel ken Dufka family, especially ni Mama Margie ken Papang, kastama ti family Daraway from Marjorie Duca. Judith Bersabal, Juving Bersabal ti Bamban, Nueva Vizcaya. Lori Bersal ken Jimmy Bersabal ti Ibiza, Spain from Leonora Bautista. Shout out kada Linda Pasyon ken Melanie Rumbawa. Mary Ann ken Glyza Marie Maguddayaw. Pascual Dulin ken Maguddayaw family ti Pakak Pequeño, Amulong, Cagayan. Hintay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Johnny. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan itinaimbag nga oras. Sapay kumata da kayo itinasaya at akasasaad, adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilangad naklaangan man ang itinagan a Johnny. Tagalaon nyo nak kat may saakmat kadagiti ribu-ribu a subscribers iti YouTube channel yo. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag, barang makaibati iti adal. Sapay kuma tamay samot a mapili a maikanbiag, babaan iti programa yo, iti Ferds Caballero YouTube channel. Anak-nak ni Nanang iti kinabalasang Manang Emmy, kat saanan anakias asawa pa'y manipod idi. Gapo ta imbukbuk na laangan ti atensyon na kanyak. Iso kasta unay apan nangyali ka na kanyak manipod kinaubing ko nga agingga iti dimmakelak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man manang ti agsalaysay, idi baro ak paylaeng ngem mangup opisina ak idin. Ada kamot gaya man, anak ko. Wananang, agmano ak. Kasya na ka ti Diyos. Wan gayam, apayasan ka nagawid nga imay nangal daw itay. Nanganak iti karinderi at ibatog ti opisina minanang. Ado nga mintin sambot ko papaaramid ti boss ko. Iso adya ko nakaawid anangal daw dito'y balay. Sapay na imas, tilinutok asi daam itay. Anya tilinuto ya nanang? Ay katay pagpapigsaa. Taamo ka mabambandog kay di opisina yo anak ko. Inanger a karnit baka. Aya, ay na, nagimas mo nanang. San abale, ta isunti pangrabyan ta anak ko. Mala, ingkag pulusan, ta idadang ko di sabaw. Tapno na pudot to, numalpas ka ngagsukat. Sige nga nanang, agyaman ak unay. Nagsapa kayo na nakaring nanang. Sipugat mo lang Arig na katartarahok lang na kitagawitan. Unay katakatartaraok ti kawitanan nga imbagam anak ko. Ay, talaga nasapa ak anagreeng tapno makaluto akon iti pamigatan ta. Masapol nga agar musar ka nga umuna sakbay amapan ka manen mang opisina. Nariga ti awan nagyan ti tiyan na mapanagtrabaho. Saan ka makatrabaho ang naimbag? Kabalak mo tagluto iti ka nagkat nanang. Rumbang kumamat maturog kayo pailaan.
Taawan mo ti ado trabaho yun dito balay. Bay anak ka dilaang ang mga sikasukan ka anak ko. Kasta mo ta sigod ti aramid ko manipod kinaubing mo saan aya. Wan mat kidi ananang. Ngam sa bali idi kanita. Ada ako niti husto nga edad. Rumbang lang asyak mo tin at mga asikaso kan mang sirserbi kada kayo. Ay saan? Noan niya dyan nakairuamak nga aramidan manipod idi ubing ka. Aramidak lataging ga ita. Amo ta si kalaang ti pagrikrikusan ti lubong ko anak ko. Apay nga minaya di kay nakiasawan. Ano mo tinakita nga agdatdaton kada kayo idi ubing akpailaan. Ay na, ang mga numakasara kak pa itinaalas ti ugali na. Kat di na kanto maipatag nga anak ko. Ang mga noan niya pa iti maramid ko no pagaramidan na kay tidakas. Iso asaan laangan. Naragsak tamat nga uray dudu at alaang saan aya. Wan mat ananang. Awanan ti mako nakitipan ng taripato yung kanyak. Manipod kinaubing ko. Iso ngay patpatag kayo unay-unay nanang. Ay, unay kat na itapasablugan anak ko. Ha? Ay, gayam. Nakasaganan ti tuwalyam no agdigos ka. Ada amin na nama sa apul mo iti banyo. Anya? Ay unay ti kastan. Kabaalak mo't ni aramidin day tananang. Apay nga Di na kadilatan ikaskaso. Pakaragsakak ti amin nga aramidak para ka, anak ko. Hi, adak manen. Si Kamat Gayam, Johnny. Apay, saan ka nagawid anangal daw ita? Naimimas ti mga dito karinderi apag trabaho ang Verna. Nangruna no makitkita ka. Na yan dahi nga ibagbagam. Nalag, pili ka nga rodan iti si Daam. Sige na tagpili para kanyak. Amo ka na imas amin na putahe nga adda dito karinderi apag trabahoam. Naimimas manen no si katagpili. Alarod, ingkag tugawan. Tasya akong ti makaamong agpili iti si Daam. Urayam laangan ang maidasar. Agyaman ak Verna. Kan, wan gayam. Mabalin ka din nga orayin ka inton malam. Inton panag-aawid yon. Inton nagsara ka hindi ti karinderya. Ta, awisin ka kumamangan iterwar. Ha? Mga naitirwar ko nam, kat karinderya ti paggapwa. Sa balilat tamot no iterwar mo't ti pangananta. Makapagin ni istoryata pa eh. Mabalin ka di. Sige, tapnaon mo ti makunam. Narigat mo tapaayak ti suki mi di ti karinderya. Agyaman ak Verna. Orayin kan tulat nga raw dan inton malam kalpasan ti trabaho. Agyaman ak ta pinagustuhan ti awis ko, Verna. Apay kat tinasaan, katamok matama pagtalkan ka tao. Agyaman ak Verna. Dadagayan pa nagtalag mo kanyak. Ket ikarik, ajak to dadailan day tapa nagtalag mo kanyak. Nangruna no, aklo na mo ti dardarirag ko panagayat. Ni, apay anapan iti ayat ti saritaan. Amok ngamin nga amumlatan, no apay nga inawis ka amangan ita dito restaurant. Sapay ko ma, tasan ka ama umadumdum ngag iti panang ibalbalikas ko, iti nalao sa panagayat ko kan ka. Amo ka na saya at kaatao, Johnny. Kan saan ka narigat nga ayatan. Ngam, dawatak nga ipaayan na kumapay iti umno a panawan, amang tingiting itiriknak para kan ka. Verna. Sapay kumata maawatan nak, kan sapay kumata makauray ka. Ngam no saanan, nawayakan amang kita iti sabali nga ayatam.
tagmay may saak nga anak, kan anak-nak ni nanang iti kinabalasang, kasta unay ti panangipatag na kanyak manang Emmy. Manipod kinaubing ko na imatangak tinakaro a panangasikaso na kanyak, nga uray adda akon iti husto nga edad kan addan trabaho. Iso asusu papakakmet, babaan iti panagtrabahok anasayaat, tap na maipaay ko amin nakasapulan ni nanang. Adamot ar-armak abalasang, iso ni Verna, agtrab-trabaho iti karinderya iti asidag ti opisina mi. Napintas kan na maabalasang, iso anagayatak kan kuana. Inanusak tinanguray iti gundaway nga inaklon na ti panagayat ko, kat sa anak mat anapaay. Ngamjak imbaga adagos kaninanang ti maipapan kada kami kani Verna, tadyak kayat amakla at ti inak. Amok ngamin amangrik na unay, no maamuan na nga adagaya man kaayan ayat ko. Ngamkas iti konada nga ruden, naglapayag ti daga, ken nagpayakmet ti damag. San Lumain, umayak man. Nay, si kamot gayam dayta insan iskaw, ay dumanon ka. Agyaman ak insan. Nay, madamagayam ng agkapkapi ka dito yung balkon yaw. Nawon insan. Agkapita, mabitla ang Ay, saanan, insan, saanan. Takalkal Pasko unay. Ay, ni Janay, napan ka din nagtrabaho? Won, itay pay Saan na kayat dayjay ti maladla daw? Kasta aya. Amom mainsan lumen na bilibak iti kinagagat ja anak mo. Awan pa'y mo't asawa nang nakagagagat nga agtrabaho. Won nga road kasinsen. Sa bagay, ang mga panggap damutan at agkalay sa itinubya na. Ha? Anya? Adan nubya ni Janay? Adan apay, di na pa'y inkuyog dito'y balayo tapno maamamam. Kasano nga ikuyog na dito'y? Katjak pa'y nga rod amo nga dagayam nubya na. Kanyam amo na pa'y kanyak na minsan na nagsabat kami ijay sentraw. Agtrabaho ka no iti karinderya iti asidag ti opisina dadya nubya na. Anya, karinderya ti pagtrabahuan na? Saan na aka-opisinaan? Saan? Ang umlangan na mo tinasingput abalasang. Amok pa yan. Katno ko na makarinderya ti pagtrabahuan na. Sigurado gagsasabali alalaki ti kapulpulapul na. Siyempre tapakanan nga ron ti pagtrabahuan na. Kan saan laang mo't alalaki ti mapmapan iti karinderya kat. Adumat ti babalasang akasken kwa na. Damagag to man kan ni Janay ti maipapan iti dayta nga imbagam kasinsen. Basan-san matan, asaan ka nga agawid amangal daw, anak ko? Adong amin ti trabaho di opisina nanang. Sayang mo ti oras na umayak pa ilaang mangal daw dito'y balay. Kasta. Wano, adan pang panganam, anaim-imas ti luto ng amsyak. Ha? Ni, awan nanang. The best pa ilaang mat ati luto yo. Kasta ka day. Ay, anak ko. Ada nakaidanon kanyak.
Nakita da ka nga adda kakibkibin mo a babae. Sino nga'y dayjay? Kwa nanang. Ni Verna dayjay. Nobyak. Anya, adanubyam. Anay nagsayaatan. Sigurado ka opisina am dayjay. Saan nanang? Ang trabaho iti karinderiya apang panganak ital daw. Anya, di ka lang nakapili mo ton, timas na disdisinte a babae. Ala, kat na disentimat ni Verna nanang. Kasano a disente ako nam? Nagsasabali mo't ang lalaki ti Serbian na iti karinderiya. Di kasla waitress mo ton iti club. Nanang, adayo day tang ibagbagayo iti kinatao ni Verna. Di kaya agdanag, taawisik to diti balay, tapno mamamuyon to mo tante agbalin, amanugang yaw. Johnny, kasla maamakak mo tamakiam-am mo ko ni nanang mo. Anya ko matipagamkam. Nasingpat ni nanang. Langan na lang ang distrikto. Kaya't nakataparakan ka? Apay kiti nasaan. Kat si kangarot tayo ayatek. Ken si kati kayat kung ikalay sa. Ha? Wan Verna. Isang erwam mo tibagim ka ni nanang ko. Tayo di saan niya agbayag. Agbalin kanton ang manugang na. Anya ti kaya't masawan, Johnny? Naglawag mo dyan bagak Verna. Si kati kayat kung ikalay sa. Kat aramidak ti amin tapno matungpal day tayo ti kabitan na panawan. Ken tapno mayawit ka mo ni balay mi. Saan ka nga tamakmakla at laang? Agkalaysatan at talaga? Apekas na saan ka mamati nga ikalay sa ka. Si kati kayat ko ang makadun na ititong palbiag ko. Isang ngayon mapantay di balay, ibagak to kan ni nanang agkalay satan. Umanugot nga ta. Amang ano di na kaya taparakan ka. Sa anak adi adalakas kan ka. Kan may sa, itila ang karinderya ti pagtrabahwak. Man ano ko ma, kat nadalos mo ti trabaho. Ang ti kayat ko, apaman ang makapagkalay satan, saan kanton nga agtrabaho pa di karinderya. Anya, ngam kailalamat ti trabaho, Johnny. Ti kayat ko, agyan kantolangan iji balay, tapno dakad kaduan ni nanang ko. Kayat ko aya sidag mo tiriknam kan kuana. Johnny. Kat sapay la ko matamaanusan ni nanang ko, ha? Medyo stricto lang, nang runa no may papanan kanyak. Amamutan ti makagapo, tana istoryakon kan ka, saan ka di? Wan, Johnny. Kat aramidak ti amin, tapno mayas sa dagko tirik nakkan kwa na. Nanang, kaya't ko ayaman mo kada kayo ni Verna. Di kayan ayat ko. Agmano ak nana. Saan na masapol? Ha? Ha? Kaano pa nga danubyam dyan eh? Apay nga italaang ayam amom kanyak. Pasensya kayo nanang. Diyak lang amin kaya tamaklaat kayo. Katanya ti panagkunam iti marikrik na kita. Saan nakanaklaat? Idinto ta insurot mo da iti ababae dito balay. Nanang, agbalinton na manugang yun ni Verna. Tayo sa tikayat kong ikalay sa. Isungor ni insurot ko dito balay, takayat mi nga ipakada ti panagkalay sa amin. Apay, sigurado kan kuana? Kaano lang ang nagnobyo kayo? Ita kasaradagusan. Abagan nagbabawi kan to lang. Di kay agdanag nana. Agbalinak to na saya at nga asawa ti anak yo. Kan manugang yo. Apay makisabsab bitaw kay ti saritaan mi nga agina. Saan ko adamdamagan ti opinyon mo?
Pasensya kayo, Nana. Nanang, saan kumamot ako sa ti panagsasauyo ko ni Verna Nasingpot ni Verna, nanang. Basta ikan nyo lang iti gundaway. Tapno mapanaknakan na matday ta kada kayo. Amadi tinamnam ni Nanang itiday di apa nagpakadami ngagkalaysa kamin ka ni Verna manang Emmy. Kas nakunak ngaminan iti damo apas at ti surat ko, syaklaeng ti pagrikrikusan ti lubong na. Iso asaan akon anaklaat iti kasjay a reaksyon na, idi naamam muna ni Verna. Kinasarita nak ni Nanang, inalukoy nak ajak ikasar ni Verna, ngam inlawlawag ko asaanen ang mabaliwan pa'y ti pangngadang ko. Nagkasar kami nga rod ka ni Verna manang kat apaman analpas ti kalaysami, nagresignan ni Verna iti trabaho na kat nagnaed kamin iti balaymi. Ngam dito'y matan anang rugi ti kalbaryo ti asawak manang Emmy. Nanang, apay nagsapa kayo nagriing. Siya kunti mangisagana iti armusar tayo. Saan mo apakibyangan ti panaglutok iti armusar ni Johnny? Siya ti mangisagana iti armusar ti anak ko. Nanang, panawan mo ten tapno aginana kayon ang mga asikaso ka ni Johnny. Ada akon nga asawa na, kat siya kunti makaammo ang mga asikaso kan kuana. Oray asawa na kan. Saan mo apakibyangan ti sigod ngar aramida kan kuana? Dayta ti serek mo di tautak mo. Siyak pay laeng ti inana. Asawa na kalaeng. Iso amas adda ti karbangak kan kuana. Ngam iti sika. Naawatam. Kumusta tinagmalim mo dito'y balay, Verna? Kasi ti sigod, awan mat na baliwan. Oray kasano ti panangyasadag ko iti bagik ka ni Nanang. Nakaya kay lata kanyak. Di napulos kaya tapakibiyangak tar aramidan na. Kat anya kay taramida mo no kasjay? Awan. Kasi awan kinangag ko. Panawak latan ano kasdi nga amok akaungat nakmanan. Agyaman na kiti kinaanos mo ka ni Nanang ko, Verna. No, sa bali lang dayta. Ang mga no, tinutupandan ti inak. Saan to ang mapasamak dayta, Johnny? Napatagan kanyak ni Nanang. Kat agtali na ti panagraam ko kan kuana. Uray anya ti aramidan na kanyak. Uray pabpabainan nakpay. Amo kadumtang tong matlaang ti aldaw. Ama ipatagnak matlaang. Kat maaklon nakton amanugang na. Nakaskas daaw. Itaman pa'y asaan nga inasikaso ni Nanang tibalo ni Johnny anapan ng opisina. Sipod nagkalaysa kami ka ni Johnny. Itala ang asyak tinangasikaso kan kwa na anagarmusar. Aging ga itay simrekan anang opisina.
Apay nga taasan pa'y arimor ni nanang iti silid na. Ama no mabisinan. Itaman pa'y analadawan na kariing. Tinasayaan. Riingal ko tapno makaarmos-armutan. Nanang, aldawan. Agriing kayon. Nanang. Ha? Agas-asog samot ni Nanang. Imdengak man ana imbag. Mga ano mabat-batibat ni Nanang. Sumunod taklatan. Nanang. Diyos ko. Agas-asog. Nakamulagat ni Nanang. Pasig ako raw laangan ti makita ka nagiti matana. Nas ka na maipan ko iti ospital. Amang anuan niya ti mapaspasamak kan ko na. Apa Verna, anya tinapasamak ka ni Nanang. Apa yung taray mo dito ospital? Mapan ko kumariingan. Tanakaskas dao ngamin dyan. Simrekan anang opisina. Ngamdi pala rimor iti silid na. Idinto ta iso ka na yun ti mga asikaso kan ka. Dayjay, nastrakak nga agas-asog. Kan agbulbuli gaw-gaw mo ton lagi ti matana. Anya ka nung ay tinapasamak kan ko ana. Anya ti ko na ti doktor. Kumusta ni Nanang? Bimabaka no ti sugar na ko na ti doktor. Ha? Ngamdi ka nagdanag. Apaman nga da in-injection da kan kwa na. Si mayaatan ti kasasaad na. Agyaman nakta nakita madagos ti kasasaad ni Nanang, Verna. Ang mga nanya tinapasamak kan ko ana. No bilang tanabaybayan. Pagrabang abantayan ni Nanang. Inaramid ko lang ti rumbang. Di ka madanagan. Jack baybay anapulos ni Nanang. Agyaman nak, Verna. Diyak mo na niya ti mapasamak kanyak na awan ka. Ipatpatag ko na iti inak. Diyak lakit di mapakawan ti bagik. No dadakas ang mapasamak kan ko ana. Manipod ita, saan kan nga agmay-may sa mga sikaso ko ni Nanang. Laglagi po mga daak dito nga asawam. Siyak ti makaamukan ni Nanang. Nanang, itata nakaawid kayo dito balay. Saan kumaanatangkan ti ulo yo Amin nga imbilin ti doktor, masapol atong palin nyo. Johnny, anak ko. Di kagdanag, Johnny. Siyak ti makaamo ka ni Nanang. Jack to pulos baybayan. Agyaman ak no kasta. Nanang, nanyaman ti kasapulan nyo, ibagay lang ka ni Verna. Saan kayo mabalin ni agbannog? Nanang, saan kayong agbabain amang ibaga no ada kasapulan nyo? Ada aklaang dito Di kay to pulos panawan. Amo kakagura dak. Ngam, pasensya kayo kuman kanyak, no asikasuan kayo latta, nga oray no diyo kumakayat. Verna, bakit? Si kangarudan di makamo ka ni Nanang atan Masapala sumurikak mo tan iti trabaho. Sige lang, Johnny. Di mo pagdanagan ni Nanang. Jack to pulos baybayan. Masapol amangan kayon. Agtumar kayo pa iti agas yo. Siya kundi makaamo. Kabailak ti mangan nga agmay-maysa. Saan, Nanang?
Oray madi kayo. Masapul asubuan kayo tapno adu ti makanyo. Kababain kan ka. Nanang, saan nakasabali a tao? Anak dakmeten. Kat obligasyon ko timang taripato kada kayo. Apay nasingpot kalatakanyak. Gauray saan anasaya at tiimpakpakitakan ka iti kalabas. Gaputa ay ayatag unay ti anak yo. Kat amin napatagkan kwa na, napatagmutan kanyak. Malaksid iti dayta, imbilang kayo napudpud no nga inak, nanang. Nang runata, basitak pay laeng idinapukaw ko day dinanang. Diyak pulos na rik na ti pudot ti pamatag na. Tanasapa napukaw iti danak. Kat ita, tada kayon amay kadwa nga inak. Ipapas ko kada kayo ti diyak pulos na iparik na pamatag iti day dinanang ko. Pasensyakan kanyak. Nagbidutak iti panagipapankan ka. Kunak no napatpatagkan iti anak ko, ngambiti siyak. Kunak no saan na ko nakasapulan ni Jane, tadakan nga asawa na. Kunak no baybayan na kun, gapukan ka. Nagbidot kayo, nanang. Saan mapukaw kada kayo ni Johnny? Ipatpatag na kayo unay ti anak yo. Ngamita, nanayunan pa'y ti mangipatpatag kada kayo. Tadaakat nga rodan, nanang. Lipatan tayon tinapalabas. Tinapatag kat ti agdama. Maawatan kayo, nanang. Amok, aga po itinalabas apa nang ipatagyo ka ni Johnny, isa nagimon kayo kanyak. Kat, pagyamanak unay tinalaus apa nang ipatagyo iti asawak. Pakawanan na kanak ko. Nakasingsingpot ka. Nagasat ti anak ko takasken ka tinatumpungan na nga agbalin nga asawa na. Ulitak nagkidaw iti pambakawan. Kat manipod ita, di kan pagimunan. Tanapanak nakakasaan mo nga inagaw kanyak ti anak ko. No di kat simangbay ka, tapno adda katakunay-nay na ang mga sikaso, kan mangipatag kanyak nga inana. Verna, pasensya ka no narabyan na ka nagawid. Nag-overtime kami ngamin. Awan anyaman na. Ni nanang ngay. Kumusta kayo at duway tinagmalam? Nakaturugan ni nanang. Napakan kan napagtumarkumutan iti agas na. Agyamanak no kasta. Adda ka di rimswa parikot? Awan apulos. Kat manipod ita, patsak agbalinan anayas ti amin. Ha? Anya di kayat mo asawan, Verna? Amom, kayat na kon ni nanang. Mariknak napatag akon kankwana. Ha? Agpaiso? Wen Johnny, nakapagsarita kami iti heart to heart ako nada. Naibuksilan ng tinagumok nga imon iti barukong na. Kanti di na nayibkas asakit tinakam na, iti panakaamam mo kan panangasawam kanyak. Iso nga ita, naanayasan ti amin. Awanan ti parikot iti nagbaetan mi kaninanang. Agyamanak nga ron no kasta. Awanin tinas ka na pagdanagak, tunggal mabatbati kayo adwa diti balay. Agyamanak manin bakit? Nakaananos ka kaninanang. Rumbang laang. Amumat anasapa ka na ulila iti ina.
iso apat-pat gakunay ni nanang, akas pudpud no nga inak. Kas, iti panangipatag ko ken ka, Johnny. Amok aga po iti kinaanos ti asawak, iso anak kaamiris ti inak manang Emmy. Iti dayjay na pasamak, siyak ti ad-adda na bang aran. Agsipod ta amok, nga awanan ti rumso aparikot iti nagbaetan ti asawa ken inak. Saanan amarigatan ni Verna amakilangen ken ni nanang. Ita, makitkita kon tinasaya at alin nangan daadwa. No daduma, adda pa yan panagimon ko. Takasla napatpatagan kan kwa na ti asawa, ngam siyak nga anak na. Ngam pagyamyamanak unay, kan pakaragsakak day ta makitkitak, akinasingadan iti tunggal maysa. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Johnny. Johnny, pagayam ko, maragsakannak, tanagbunga metlaeng ti kinaanos ti asawam, ket nagbaliw anamin pinsan ti inam. Iti sabali abangir, maawatak met ni nanang mo. No apay akas jay tinarik nana, ididimteng iti biyag mo ti asawam. Ngam nagasat ka, takas ka ni Verna tinagbalin nga asawam, iso ang nagkatunusan dametlaeng iti inam. Sapay kumatag na nayon ti kinaragsak kan kinasaya at tilin na ngenyo kas maysa anaragsak a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isu